Mad an traoutudou dig emermad ban tollagat. Darmaik e klevim an daouad rap plus a foen, o prienti sonadeg ou an an e maint, met da goumans gwellom pet a nevez zo barvro. 15 postes supprimés, patients en danger. Diraktik Bresto de stremen et goprin I klinik kerodren o naovet devez arz la abouratriugen. Goulen arion chikour autroumer nevez arbare Stéphane Roudot rag varoassa de oe do condition nou labour dibawe me obedat prene da klinik et daouvil pemzek. Pemzek post a zo en arvarichou bas servichou an tibugale hag en yargalon. Kuita d'ar zaliou klas ur pennad evideskem gant izilial an FSU NUIPP a gelen e brezhoneg pe galawek e breiz a bez. Ar blamant eo e pondi oa bet daozet staj ar syndikat. Vidare neve war ar vicher c'hell bean denus gouzout pe seurtar o kadenou a zo bet a boe pen kentan a c'hellen diouiezek vro. A gie, un doare da eskem, da gojea le brezonek et trezomp. Skouerioù a c'helen e Korsika hag e Occitania so belaket war vele kerz an daouz ar vestag. Vidon me a bouez de hout penaos e tremen un trao e akademiezual pegur e rodeom ie an erzioù evit lare de setu en akadebiezman setu penaos e zaendro perak deve kegret am e meustra akademiez roazon hag ar kontrol zo guerrier. A c'helen e brezhoneg a zel war un dro diouz akademiezhioù roazon a naonet hag an avezout mad an diforc'h etre an diou zo talvodus evit diluridi ar syndikat a glas kasariez war raok e ligerad lantel. Labourad Astro a zo ive labourad gant ar fédération Akademiez Roazhon, labourad a reomp assemblée saliez, pegur se zo memeus yez neus e memeus tourm, neus ket na stourmam mod disinvel, ni on eus ran eve fait dioré d'ar brezhoneg gant war ar pem département invel. Be ploaz vez aozet meur a staj evel lennez gant an FSU NUIPP war demou evel ar pedagogiez pe an deskadurez duz an triviliadou hag ar revelez. Goude be a begouneze de taoulans gwell broad el ar brezhoneg gant an daouad rap plus a foen setuing bremañ goulennet gant gwellioù meur breiz, bedom da veled agno kerz ur bleustraden. Glace et en noix, mais grise et mazonjou. Un rammañ vo klavet plus a foen ar leureneu Brassambre. Gwele trekeltieg en orient, festival pen ur beut, hag in erir kour. In novo maxi chimper o deus labouret un daouad rapourion a DJ Yurika ar ur goleuier hag ur leureneg. Autant le mille deux ma foi. Ar paloa penaos rei donder ouzpen d'ar zonadek a vid ma fe kaji ur show, penaos ur sort ar vest pezonez klasket ober dre al leureni ie nim war leuren a gas traoune ie. Muior a ve eura ur strolat. Or mizi o passemañ o deus embanet plus a foen ur blandenn, klaouedin bed redordek. Un rammañ, isoneng dirak degadaou a viliadaou a arvesterion, un taoulker evit ur sonere hi breuhonek. Gouspen e festivalioù on bep nim dibaoe oan bugale de riboulat, d'or un tamm tro. Setu on oa spi un debennak de bignat war leuren ouze. Me ya setu zo labour ben klask a diskwel pezom kador a bremañ vo an diez amper. Lakad ar yez ar vro da war leuren ou vraz. Ya, un timik fir, kontanom. Ez eus ur war a leuren vo lare on dra bennak vize. Me kontanom befe ye ar festivalioù ar vro o rei o vlas da ar zorien ar vro. Kleuet de vo plus a foen de Nanteg a viz Gourignan ikareiz. Den deatre gond in orient, hag en de arleh e kraouzon. Pe